Jehová oime ñanendive, ha ko téma ohechaukáta ñandéve upéva. Ha pe téma Pe oporohayhúva noñembotuichái, peteĩ vidéo rupive jaaprendéta peteĩ mba'e neporãmba jepéva. Así que jaguerekóma hína pe tembi'u jeservipapyre, ko'ág̃a jadisfrutáta. Pe primer téma ojapóta ñandéve ñane hermano líder Espínola ha ojapóta Zoom rupive, ha pe téma ha'e, Absalón ou irrevélde oñemomba'eguasu rupi. Ajépa entéronte jajapose la iporãva, ha ndaha'éi pévante ajépa ñande ñañeha'ã voi jajepy'amongeta mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai. Ha Jehová oguerohoryeterei péicha jajapóramo. De hecho, siempre ñanemokyre'ỹ jasegi hag̃ua ajépa isiervokuéra ifiélva ehémplo, por ehémplo, Job rehe oñe'ẽ porãiterei oĩ Jehová. Péro ndaha'éi upéicha meme. Lamentablemente heta oĩ Ñandejára siérvo ha ifamiliakuéra a vése nopensái péicha. Por ehémplo, David ha'e ohayhueterei Jehovápe. Péro opa mba'e ojapóva, jepe ojekivoka siémpre ojepy'amongeta ojapo hag̃ua Jehová oipotáva. Péro lamentablemente ime ita'ýra peteĩ hérava Absalón nopensái péicha. Mba'érepa ja'e péicha? Bueno, jahekamína chendie por favor. Segunda de Samuel, capítulo 15, el versículo Segunda de Samuel, capítulo 15, el versículo 1. Tiempo rire Absalón ojapoka peteĩ kárro oiporúva umi rréi, ha okonsegi heta kavaju ha oreko cincuenta soldádo ohóva henonderã. Mba'érepa ojapo péicha Absalón? Bueno, ha'e ojapo péicha pórke ou oñemomba'eguasu. Ha'e naiñumíldei, péicha rupi oipota peteĩ mba'e nokorrespondéiva chupe. Ha péicha ohechauka ndorrespetaiha Jehovápe. Oikuaáramo jepe ke Jehová oiporavo hague itúva Davídpe rreirã, ha chupe upéva noimportái. Ha'e ojapoka, jalee haguéicha pe téxto angetete, peteĩ kárro, ha cincuenta kuimba'e henonderã oho, ajépa? Mba'ére ojapo péicha? Ha'e okonvensese va'ekue umi israelítape oapoja hag̃ua chupe. Ha péicha ndaha'éi voi pévante la ojapóva ha'e, síno oñeha'ã voi va'ekue ojuka itúvape. Mba'éicha rupi? Oñemomba'eguasuse rupi. Entonces, péro mba'épa ojapove raka'e Absalón? Bueno, ha'e ajépa oñeha'ã va'ekue ogana la aprobación del pueblo de Israel. Upévare ha'e voi opu'ã, ndaha'éi ojepy'apýre la héntere, síno ha'e oreko peteĩ propósito egoísta. Jaleemína por favor, Segunda de Samuel, capítulo 15, el versículo 2 al 6. Absalón opu'ãmi va'erã voi porã oho oñembo'y pe siuda rokẽme, ha ohasa jave algúno ohóva pe rréi rendápe opresenta hag̃ua peteĩ káso, Absalón ohenói chupe ha he'i, Moõgua piko nde ha Upepete umi hénte omombe'u chupe mba'e trivuguápa, entónse Absalón ohendu rire pe persónape he'i, Siertoite la eréva. Oĩ porã la rejeruréva, péro pe rréi nomoĩri avavépe oñatende hag̃ua umi kásore. Upéi Absalón he'i, Che ajupíramo de hués ko paíspe, Ha oúramo algúno opresenta la ikáso, chete añatendéta hese ha ajaseguráta tojejapo hustísia hesehápe. Peteĩ persóna oúramo oñesũ hag̃ua Absalón renondépe, ha'e ojoko chupe ha oñakarama hese ha ohetũ chupe. Absalón otrata péicha enterove israelítape ohóvape pe rréi rendápe opresenta hag̃ua ikáso. Ha'e osegi ojapo upéicha umi hénte ohayhu hag̃ua chupe pe rréipe rãngue. Entonces, jahecha pe ta'angápe mba'épa ojapo Absalón. Ja mba'épa ha'e la ojapóva? Jahecha mba'éichapa oñemohumílde ha'e ha ohendu voi umi hentekuéra káso como si fuera que ha'e la rréi. Entonces, jahecha mba'éichapa ha'e oñeha'ã okonkista pe puévlope, ollama la atención ha'e itúvape rangue pe rréipe okorrespondégui ko'ã mba'e. Ha orekópa resultado ra'e kóa ko acción de Absalón? Lamentablemente sí. Upévare jaleemína ahora el versículo 2 Samuel capítulo 15, el versículo 10 al 12. Upe rire Absalón omondo unos cuantos espíape entéro umi trívu oĩva Israélpe ha he'i chupekuéra, Pehendu vove oñembopuha pe turu, peje va'erã Absalón hína ko'ág̃a la rréi Hebrónpe. Avei oho kuri Absalón ndive doscientos kuimba'e Jerusalengua. Ha'e oinvita chupekuéra oho hag̃ua, péro ha'ekuéra ndopillaiete la oikóva. Absalón ome'ẽ rire pe sakrifísio, ohenoika avei Ahitófelpe, ha'e ningo David konsehéro ha oiko Guilópe. Upéicha hetave ohóvo umi omoirũva Absalónpe ha oñemoĩva pe rréi kóntrape. Entonces, jahecha la resultado. Ha mba'épa ojapo Absalón oipe'a hag̃ua itúva aja pe irreinado? Péro mba'épa Absalón peichaite peve hovatavy? Mba'ére ikatu ja'e hese hovatavyha? Bueno, porque Absalón onase riréma kuri oje'e va'ekue Davídpe ifamiliarégui outaha peteĩ rréi. Entonces péva ohechauka que Absalón ndaha'emo'ãi voínte rréi kuri araka'eve. Nokorrespondéi voínte chupe. Ha mba'épa ikatu ñaaprende ko rrelátogui, en el caso de Absalón, oñemorrebelde ha oñemomba'eguasu? Mba'e ikatu ñande ñaaprende ani hag̃ua oiko ñanderehe ko mba'e? Jaleemína chendie Filipenses capítulo 2, el versículo 3 y 4. Péva ñanepytyvõta ani hag̃ua oiko ñanderehe Absalónre oiko va'ekue. Upépe he'i, Ani pejapo mba'eve peiko vaiségui ni peñembotuichaségui, upéva rangue peneumílde va'erã ha pepensa umi ótro tuichaveha pendehegui. Ha ani pejepy'apy umi mba'e peẽme okonvenívarente, síno pejepy'apy va'erã avei umi ótrore. Bueno, kóva ha'e la clave. Ani hag̃ua jaju ñañemorrebelde ha ñañemomba'eguasu ha péicha rupi osufri ajépa, por ejemplo, ñande familiar ha ñande hermanokuéra congregación-pe, Iñimportánte jareko en cuenta la Filipenses he'íva. Ñapensa va'erã umi ótro tuichaveha ñandehegui. Entonces, oĩramo a veces alguna diferencia ha no, pero mba'éichaiko péva ojapóta cherehe. Péicha ñapensáramo, ñande jaháina pe Absalón opensa haguéicha ñañembotuicha hína. Térã jasegi hína Satanás ejemplo, no? Jaipota algo nokorrespondéiva ñandéve, porque Jehová mba'e ojure ñandéve? Ñaneumilde hag̃ua, jahasa hag̃ua por alto a veces oĩramo diferencia ha ñamboyke hag̃ua ñande derecho por el amor y por la paz de la congregación. Bueno, entonces ñamohu'ã hag̃ua ko parte, Absalón ou irrebelde ha ñomomba'eguasu ndorrespetái rupi Jehovápe. Gracias, mande, hermano líder. Iporãiterei pe tema ha avei pe aplicación. Ajépa ñanemojepy'amongeta mba'éichapa hína ñande araka'eve ndajajoguaséi Absalónpe. Ko'ág̃a jasegíta ñande aty ha ñahendúta pe óro ku'i oĩva la Bíbliape, ko pártepe enterovéva ikatu japartisipa. Ha upearã opytáta ñanendive ñande ermáno Javier Garay. Maitei enterovépe hermanokuéra ko umi óro ku'i oĩva la Bíbliape. Ha primerorãite jahesa'ỹijóta pe he'íva Segunda de Samuel 16:4. Ikatúrõ jaleemi upéva. Eh, Mirna, por favor. Eleemi ñandéve. Mato. Upépe pe rréi he'i Zibápe, Opa mba'e Mefibóset orekóva nemba'éma ko'ág̃a. Ha Ziba he'i chupe, Che ruvicha, ko'ápe añesũ ne renondépe, aipotaite nde siémpre cheguerohory. Iporãite, aguyje bien. Entonces, según contexto, eh, oporandu ñandéve. David ojapura va'ekue odesidi hag̃ua. Mba'épa ñanembo'e la oiko va'ekue upérõ? Hermana Juanita. Eh, jahecha que me, Mefibosépe ha'e ome'ẽ'akue pe ijyvy, no, itúa omano rire. Pero upéi he'i que por culpa pe isiervo ijapu oñe'ẽ vai Davídpe, David oikuaa porã mboyve ha'e ohusga chupe, o sea oipe'apa jey chugui ijyvy, no. Ha eh, jahechakuaa péa que David oñeha'ã rire oikuaa raẽ, oikuaa porã raẽ, no. Oñemongeta rire Mefiboséndi oikuaa porã raẽ rire la káso ha'e ojapo hag̃ua, eh, hi'ótro amo'ã porque eh, Mefibosé osufri por lo visto. Bueno, péa ñanembo'e avei ñandéve que a veces ikatu ñande rapicha oime he'i algo oikuaa porã'ỹre ñande, ikatu ñanembopochy, no? Pero avei ohechauka ñandéve que ñande jaaverigua raẽ arã pe persona okorrespondévandi ndaha'éi jajejejépe, pono que ñambosufri otro inocentepe oiko haguéicha Mefibosére, no? Ikatuete oiko ñanderehe ág̃a. Ciertoite, iporã Juanita ne comentario. Así que iporã pe ñanembo'éva ko'ápe avei, no? Mba'éichapa jajavýrõ, katu avei eh, ñamyatyrõ jey, no? Pe siguiente parte he'i, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõtava reikuaa hague reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota ndéve predikasiónpe térã ambuépe. Mba'épa petopa ko pártepe? Eh, primero nada, Joel. Hermano Joel. Ha chéve eh, che gusta o chembojepy'amongeta iva segunda de Samuel 15, 2 al 6, pe jahecha va'ekue angete ajépa pe témape, porque jahecha que Jehová eh, pe esfuerzo ovalorava ndaha'éi ha'e hína umi osẽva ñande py'aite guive. Ha ohecha mba'ére ñande jajapo peteĩ mba'e, umi motivo jaguereko. Así que péva chemopensa que che ajapóramo Jehovápe g̃uarã térã che hermanokuérape g̃uarã peteĩ mba'e, osẽva'erã che py'aite guive, ndaha'eiva'erã ajechaukaségui térã de mala gana, porque péva Jehová ndovalorái. Ha'e ovalora pe jajapóva ñande py'aite guive. Añetete upéva. Iporãite Joel, pe punto retopáva. Avei hermano Sergio. Sí, chéve che gusta Segunda Samuel 17, 27 guive al 29 porque, bueno, Jehová ojevale kuri Barziláipe oipytyvõ hag̃ua rey Davídpe. Ha'e, ha iñinteresantete que Barzilai nopensái ijedáma haguére ndaideprovechaveimaha Jehovápe, no? Upéva rangue, ha'e ipojera ha oipuru umi mba'e orekóva oipytyvõ hag̃ua Ñandejára siervo oikotevẽvape. Bueno, kóva chembo'e Jehová ikatuha ojevale ñanderehe ñame'ẽ hag̃ua ñane ermanokuérape umi mba'e oikotevẽva, taha'e ñande jaikoha rupi térã ótro hendápe, por ejemplo, ñane ermáno oĩva Ucrániape, no? Añetehápe ndaikatúi ñandete ñaipytyvõ chupekuéra, pero sí ikatu ñame'ẽ ñane contribución pe obra mundial-pe ha péicha ikatu orepytyvõ, oñepytyvõ, perdón, kua ermánope. Porãite avei, hermano. Gracias, mante. Eh, ahechákuri Cris, katu ecomenta, hermana. Sí, chéve che gusta capítulo 15, versículo 14, ¿no? He'i que David oikuaa Absalón ojapóva, ojaposéva, pensó, no pensó en él y en sus derechos de rey y guerrear contra su hijo, sino vemos que enseguida pensó también en los demás, porque dice a sus siervos, ¿no? Le dice, Ñapu'aha, jaha ñakañy, porque ndaipóri ojesalva va'erã Absalóngui, ¿no? Así que vemos, por más que se equivocó en alguna parte, acá vemos que no pensaba en sí mismo y en sus derechos, sino en proteger a los demás. Iporãite avei, Cris, de Oroku'i. Eh, Debo, en comentario. 15, 18 guive ohechauka heta amigo tee, no, oguerekova'ekue David ha oipytyvõ chupe pe momento ijetu'uvéva ha'e ohasáva, no, umi keretita, hitita, Itaí ha Husái. Así que upéva ohechauka mba'éichapa pe lealtad Jehovágui, Jehovápe, ñanepytyvõ ñande avei jareko amigos peichagua, no, amigos tee Jehová rehehápe, pero avei pe upéva omomýi hikuái omombarete pe amistad oguerekóva ojuehe. Añete, iporãite avei Debo. Upe retopáva. Eh, sí, Luisa. Che gusta Filipenses 2, 3 y 4, ko'ápe he'i ñande que ani hag̃ua jajepy'apy pe ñande okonvenívarente, sino avei jajepy'apyva'erãha umi umi ótrore, okomentáma haguéicha ñane hermano, heta ñane hermano oĩ ohasa asýva hína ha si bien ñande ndaikatúi ko'águi jaipytyvõ, pero ikatu pe ñane donativo rupive ñaipytyvõ chupekuéra umi umi forma-pe ikatu hína ñande ñaĩ umi oikotevẽ ykére umi ñane hermano-ndi. Iporã avei, Luisa. Eh, Natalim. Rey David oikuaa porã va'ekue Jehová ohayhu ha oipytyvõha chupe, no? Oĩ rupi segúro upévare, pórke ha'e ikatu kuri oguanta trankílo porãnte oje'érõ guare hese ndovaleiha mba'everã, ohechaukaháicha Segunda Samuel 16, 7, no? Upévare ñande japyta jave yvýre térã ñambohovái heta mba'e ijetu'úva, Jehová ikatu ñanepytyvõ jahecha hag̃ua hendápe porã umi mba'e ha péicha ikatúta jasupera oimehaichagua provléma. Ha ñande oĩramo Jehová ykére ndaipóri ñandejoko va'erã jaservi hag̃ua chupe vy'ápe. Iporãite avei, hermana. Gracias ne comentario. Ñame'ẽta Jero omopu'ãkuri. Bueno, siendo Samuel 15, 4 ha 5 poichaka ñande que muchas veces Jehová ome'ẽ ñande entero mba'e ha jepa pe iservicio-pe, como anciano, precursores o precursora, ha sapy'ánte ikatu jaju jajeky'oka Absalóncha, jarekóma umi umi privilegio ikatu ñaju ñembotuicha ajépa. Entonces, aníkena oiko ñanderehe upe oikova'ekue Absalón-re. Iporãite avei. Ñame'ẽta Sabrina-pe ha como último. Sí, capítulo 15, versículo 31, jahecha mba'éicha David he'i Jehovápe, Jehová, anína repermiti Ahitofel okonsegi la oipotáva, no? ha kóva chembo'e che específica va'erã Jehovándi añembo'e jave, arekóramo peteĩ mba'e ajepy'apýva, entonces directamente ha'eva'erã chupe la, la preocupación ha katuete Jehová cherendúta ojapo haguéicha con David. Iporãite, Sabri. Gracias ne comentario ha avei enterovépe hermano ikatu haguére peñeha'ã ajépa pe topa umi oro ku'i ideprovéchova enterovépe. Gracias ndéve avei Javi, iporãiterei nde parte ha gracias enterovévape. Hembypa la comentario, iporãiterei upéva, ajépa. Ñanemokyre'ỹ ha profelicita che hermano-kuéra. Ko'ág̃a jaseíta ñahesa'ỹijo ha ko'ág̃a ñahendúta peteĩ lectura bíblica. Pe lectura bíblica ha'e hína Segunda Samuel capítulo 17, versículo 17 al 29, ha ojapóta ñande ñane hermano Sergio Ortiz. Jonatán ha Ahimaas oĩ kuri En-Roguélpe, opytáva pe siuda ypýpe. Ha'ekuéra opyta upépe pórke ndoipotái umi hénte ohecha chupekuéra. Entónse peteĩ siérva oho ha omombe'upaite Jonatán ha Ahimáazpe la oikóva. Ha ha'ekuéra ensegída oraha la notísia rréi Davídpe. Péro peteĩ mitãrusu ohecha chupekuéra ha oho oavisa Absalónpe. Upévare pya'eterei oho hikuái Bahurímpe, peteĩ karai rógape. Ha'e oreko peteĩ póso ikorapýpe ha Jonatán ha Ahimaas oike upépe okañy hag̃ua. Pe karai rembireko otapa pe póso juru peteĩ télape ha omoĩ jey hi'ári trígo rakã. Ha avave ndopillái ha'ekuéra okañyha upépe. Upéi Absalón siervokuéra oho pe kuñakarai rógape ha oporandu chupe, Moõiko oĩ hína Ahimaas ha Jonatán? Ha pe kuñakarai he'i, Ha'ekuéra oho pe rrío oĩha gotyo. Upémarõ umi kuimba'e oho oheka chupekuéra upérupi, péro ndotopáiramo chupekuéra, oho jeýnte hikuái Jerusalénpe. Absalón siervokuéra oho rire, Jonatán ha Ahimaas osẽ pe pósogui ha oho hikuái David rendápe. Ha'ekuéra he'i Davídpe, Epu'ã ha pya'e tereho ekrusa pe rrío, pórke Ahitofel he'íma Absalónpe mba'éichapa ikatu nerundi. Upepete David ha entéro umi hénte omoirũva chupe okrusa pe rrío Jordán. Ha ko'ẽmbáre ja okrusapaitéma hikuái, ni peteĩ ndopytái pe ótro ládo. Ahitofel oikuaávo ndojejapói hague la ha'e he'i va'ekue, oprepara hymba vúrro, ojupi hi'ári ha oho ivállepe. Ha he'i rire ifamiliakuérape mba'e mba'épa ha'ekuéra ojapo va'erã, ha'e oho ojejyvy. Upéi oñeñotỹ chupe oñeñotỹ haguépe umi ituakuéra yvykuépe. Upe rire David oho Mahanáimpe ha Absalón ha entéro umi israelita okrusa pe Jordán. Absalón omoĩ Amasápe odirihi hag̃ua pe ehérsito Joab vése. Amasá túa héra Itrá pe israelita ha isy katu Abigail. Abigail katu Nahás família ha Abigail ermána hína Seruyá, ha'éva Joab sy. Upéi Absalón ha umi israelita oho opyta Galaádpe. David oguahẽmíre Mahanaímpe, ou hendápe Sobí ha'éva Nahás ra'y. Ha'e oiko Rabápe, umi ammonita kuéra siudápe. Oho avei hendápe Maquir, Amiel ra'y oikóva Lo-Debárpe, ha Barzilai pe galadita oikóva Roguelímpe. Ha'ekuéra ogueraha Davídpe trígo, seváda, arína, semílla oñemaimbe pyréva, havílla, lentéha, semílla iséko pyréva ha avei tupa, ólla ha heta mba'yru ojejapóva ñai'ũgui. Ogueraha avei eirete, mantéka, kesu ha oveja. Péicha ojapo hikuái he'ígui, Oiméne iñembyahýi, ijuhéi ha ikane'õ ko'ã hénte oiko haguépe oiko hague pe desiértore. Ha entéro umi mba'e oñe'ẽ Davídpe ha umi hénte oĩvape hendive. Y Sergio la lectura, ya disfruta. Gracias, Mandé. Ha ñande hermano, ojapo porã pe lección 5 he'íva. Lección 5 he'i, elee oĩhaichaite. Ha mba'ére ja'e ojapo porãha ha'e? Bueno, porque mba'éicha jajapo va'erã ko lección he'íva, ñapronuncia porã va'erã umi palabra ha oñentende porã va'erã la releéva. Ha jahecha ha ñahendu ke ojapoha upéicha ñane hermano. Ha'e nokambiái umi ñe'ẽ peteĩ ñe'ẽ ótrore, así que olee ha opronuncia oñeñe'ẽháicha jepi. Así que ko mba'e katuete jahecha pe lectura-pe ha ñahendu. Ha hi'arive ha'e peteĩ reemplazo. Así que gracias mande che hermano, reĩ haguére avei disponible rejapo hag̃ua ko parte. Iporãiterei. Ko'ág̃a jahasáta pe otra parte. Ñambo'e porãve hag̃ua. Pe primera conversación jahecháta avei Zoom rupive. Ojapóta ñandéve ñane hermana Nancy Espínola ha omoirũta chupe ñane hermana Magdalena. Hola, reñe'ẽpa guaraníme? Sí, añe'ẽ, che paraguaya. Avy'aite atopa haguére oñe'ẽva guaraníme. Che réra Nancy, ha nde? Magdalena. Magdalena, ko ka'arúpe añe'ẽhína ko plázape che vecinokuérandi ha ajapo chupekuéra peteĩ porandu entérope oipy'apýva. Ha chéverõ g̃uarãngo ko'ã mba'e vai oikóva pórke álgien superiór oipotágui. Rontende, Magda, hetaiterei ñane vesinokuéra opensa avei ndéicha, péro ndépa rejerovia la Bíbliare? Sí, ajerovia, ñandéngo paraguaya, jajerovia va'erã voínte la Bíbliare. Ajépa upeichaite. Ha ndépa mba'e ere? Serápa la Biblia omombe'u umi mba'e vaiete ouha Ñandejáragui? Mba'e nde ere? Ha oméno péicha. Ema'ẽmína, ahechaukamíta ndéve mba'épa he'i Santiago 1:13-pe. Péva aleéta he'i, Oĩramo ohasa asýva aníke he'i, Ñandejára cheprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape mba'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe mba'e vaípe. Magda, mba'épa nde rentende ko téxtogui? Ha ke umi mba'e vai ndoúi Ñandejáragui, no? Ha umi mba'e vai jahasáva, no? Porque ahecha ke iporãite pe mba'e jaikuaa ko'ã mba'e. Upeichaite, ndoúi chugui umi sufrimiento, violencia térã ótra kósa ñanembohasa asýva. Sí. Entonces ndaikuaái navo nantendéi máva káusarepa ñande jasufri. Ajépa iporãite la nde porandu, ha péva avei la Biblia okontesta ñandéve. Mba'épa ere ótro vierne ñakontestáramo ndéve ko porandu, rehasátapa viernes ko'ág̃a ko'árupi? Ha che amba'apo, así que ahasáta katuete ko'árupi. Bueno, jajotopáta entonces pe viernes oúva. Bueno, jajocháta entonces. Dale. Iporãiterei avei che hermanakuéra la pende tema. Gracias mande pejapo haguére. Jadisfruta pe tema ha igustoiterei. Ñane hermana Nancy omba'apo pe lección 7. Ha'e hína Ñandejára ñe'ẽ la Biblia. Ajépa. Ha'e Biblia rupive ikatu ohechauka pe ogajárape peteĩ mba'e iñimportantetereíva. Así que ojapo porã pe he'íva ápe, pe lección 7. Ha'e oñatende moõguipa oguenohẽ pe información ha oiporu porã va'erã upe información. Así que gracias mande hermana Nancy iporãiterei ha avei Magdalena emoirũ porãiterei chupe. Gracias hermana avei. Ko'ág̃a jahasáta pe otro tema, pe otra parte ko reunión pegua, ha'e hína pe revisita. Ha upearã opytáta ñanendive ñande hermano Ariel Portillo ha omoirũta chupe ñande hermano Javier Garay. Mba'eteko, Javi. Nemandu'a va'erã kuri nde rendápe? Iporã, Ariel. Si, eh, chemandu'a, péro ko'ág̃a ndaha'éi la aĩ porãmbáva. Claro. Mba'érepa, Javi? Ha ijetu'u hína chéve ag̃uahẽ hag̃uáicha fin de mes-pe. Ha ni napensaséi voi umi hénte ijetu'uvéva chupe ndorekói va'erã ho'umi va'erãre. Es verdad, no? Ha upéicha hína ijetu'u upéva. Ha mba'épa nde ere? Mba'érecha asufri jepi? Ha chéve g̃uarã umi gobierno káusare. Aguyje ere haguére chéve mba'épa repensa, Javi. Péro Primera de Juan 5:19 ome'ẽ ñandéve la respuesta. Ikatu releemína? Si. Ahekáta upépe he'i. Mira, Juan 5. Atopáma. He'i ñandéve, Jaikuaa ningo ñande jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Aguyje nde lectura, Javi. Ha nde reheiháicha ko'ápe, mba'ére jahasa asy? Ha jahasa asy pórke he'i ke Satanás oĩha ko yvy ko yvy ape ári, ajépa? Claro, epensamína ko mba'e. Satanás oreko pe podér ko múndogui. Ikatu omomýi yvypórape opensa hag̃ua ijehénte ha itaryrýi. Ikatu upéva ohechauka umi goviérno oho vaiveha ohóvo hese? Héẽ, apilla, isentido upéva. Ha chegusta erresponde rupi chéve la Biblia rupive. Péro eremína chéve, noimportáipa Ñandejára ko'ág̃a jahasa asy haguére? Claro, sí, iporã nde porandu. Mba'épa ndére ótro ñañemongeta jahecha mba'épa he'i iñe'ẽme Ñandejára? Sí, ikatu upéva. Aha mboyvemi ahechauka ndéve peteĩ video mba'éicha rojapo jepi umi estudio bíblico. Mba'épa ndére umi estudio bíblico, Javi? Ha che gusta, apensa imíta, ha otro ejúvape ikatu ha'e ndéve. Sí, oĩ porãiterei. Che ajotopáta pe semana oúvape entonces, Javi. Oĩetéma. Gracias, mande Ariel, Javi, Javier. Iporãiterei avei la pende tema. La verdad que osẽ porãiterei. Ha pejapo porã pe lección 2 he'íva, Iñe'ẽ reñemongetárõguáicha nde rapichándi. Ha'ete ko mba'e fácil-va, ajépa, péro ndaha'éi upévaicha. Mba'ére? Porque ñane ñañemoĩ nervioso sapy'ánte ha hi'arive ñanemandu'ava'erã que ndaha'éi iñidioma natal, ajépa, ha'e guaraníme. Péro entéro jahecha que ha'e peteĩ conversación, ajépa, pe tono de conversación ojapóva ñande hermano. Ha oguereko en cuenta pe he'íva ápe pe ñande folleto, Oñe'ẽ ipy'aite guive, he'i, Epensa va'erã mba'érepa iñimportánte umi hénte ohendu la erétava, ha ehechauka chupe pe jepy'apyha hese. Ha ñande ogajára he'i peteĩ jepy'apy ñepyrũrã. Ha ñane hermano ohechauka upéva. Así que ojapo porãiterei, iporãiterei Ariela nde parte. Así que avei gracias Javier, reipytyvõ porã haguére. Tenía un buen maestra ahí. Iporãiterei. Gracias, mande, che hermano-kuéra. Ko'ág̃a jaseíta. Tenemos discurso ojapótava ñandéve ñande hermano Miguel Acosta ha pe tema he'i, Ñandepy'aguasúkena Husai ipy'aguasu haguéicha. Ñañe'ẽvo pe py'aguasúre, mba'épa ou ñane akãme ko tiémpope ijetu'u aje. Péro ñande ñaiméva ko Jehová puévlope, javy'a. Péro he'iháicha este Primera de Pedro 3:14-pe, he'i upépe ajépa, por ejemplo, jahasa asýramo he'i pejapo haguére iporã lo mímonte javy'a he'i. Así es que upéva la ventaja ñande jarekóva ambue tapichakuéra ja ko ñaimea ko este yvy tuichakuéra ajéva. Por ejemplo, heta oĩ hína ambue tapichakuéra ohasa va'ekue diferente este maltrato, sufrimiento, persecución, ajépa. Upéva ja'ekuaa porã hína kuri ange jarrepasa hína ja'ekuri pe historia de David. Ha'e ohasa ko upéicha aja. Peteĩ iñemoñare voi oñemoĩ hese, ita'ýra, Absalón. Ha mba'e David ojapo? Ndoikuaái mba'e tape ojaráta ha'e, entonces ha'e okañy. Ha oimo'ã enterovéva oĩ ikóntrape ajépa, porque pe Ahitofel ha ikonsehéro va'ekue ajépa. Ha opu'ã hesegui. Péro oĩ peteĩ la ndojapói va'ekue upéva. Oñemoĩ ijykére. Mba'érepa? Porque ipy'aguasu, upéva hína Husai. Entonces mba'e ojapo ha'e? Oho David rendápe, pe okañyháme ajépa, ha he'i chupe David mba'épa ojapo va'erã. Ha la oikuaáramo la David he'i hague chupe ojapo va'erã, ha'e ojapeligra ojejukávo kuri. Péro mba'e David ojapo? Ha'e ojerure Jehovápe oipytyvõmi hag̃ua chupe. Oñamiga gua'u hag̃ua hese ikatu hag̃uáicha oñemoĩ porã hendive ha ohendu hag̃ua mba'épa ha'e la David he'íakue chupe la ojapo hag̃ua aje. Entonces, oho ha'e ha ojapo ha okonsegi. Entonces ohendu chupe aje la ikonsého. Ha upéicha rupi heta mba'e vaígui ojesalva upe momento ajépa umi tetã Israelgua. Porque la ndoikói upévagui oikóta sarambi jejuka. Porque Absalón oreko soldado. Ha David ejército. Tuicha la. Entonces, mba'e ojapo ra'e ha'e? Como ha'e fue elegido de Jehová, ajépa. Porque Jehová omoĩ chupe ajépa ogoberna hag̃ua kuri. Entonces ha'e oñemoĩ Jehová pópe. Ha Jehová oipytyvõ chupe. Bueno, ko'ág̃a jaháta otro caso. Peteĩ ñane hermano Japongua. Ha upéicha ha'ekuéra he'i, ajépa. Ha'e ohayhueterei itúva, isy, umíva ha'e ndaha'éi la oñemoĩ porãségui, sino ohayhu chupe py'aite guive aja. Ñe'ẽrendu chupe. Upéi ostudia ha'e la testigo-kuéra ndive, ajépa. Entonces la isy itúva he'i chupe, no, che ra'y, upéva nde ejeequivoca, ejeheja kóvagui, ani. Mba'e ojapo umi mitãkaria'y? Ojápa? Nahániri. Ha'e ipy'aguasu. Ombohovái he'i la itúvape, Che asegíta péicha. Toiko la oikóva. Bueno, che amigo, ndepyta pépe chu. Omosẽ chupe ajépa, ha oho ha'e. Ohejápa ha'e la reunión? Nahániri. Porque con el tiempo ou jey ha'e og̃uahẽ la sy túa rógape ha mba'éicha orrecibi chupe sy ha túa. Ha con el tiempo o ocede jey ha'e la ilugar oheja va'ekue ajépa. Bueno. ¿Por qué? Porque ha'e oñemoĩ Jehová pópe. Ha ojerure Jehovápe oipytyvõ hag̃ua chupe. Ese es el caso ya. Ko'ág̃a ñande ñaime la misma situación. Entonces, ñane consolada más hína Jehová. La organización, la reunión, los hermanos. Ajépa. Jaju jave reunión-pe, mba'éichapa ñande trata, todo eso. Bueno, jaleemína ko'ág̃a pe este Proverbio, capítulo 20, 29 ha pe versículo 25. Ha upépe he'i. Proverbio 29, 25 he'i. Pe okyhyjéva hapichái ho'áta peteĩ trámpape, péro pe ojeroviáva Jehováre oikóta segúro pórke ha'e oprotehéta chupe. Péva la kláve. Ñande jajeroviáva ñande rapicháre mba'e jaikóta? Jahapaitéta peteĩ yvykuápe, ojo'ári. Péro ñakonfiáramo Jehováre, si, ñaiméta segúro pórke jaikuaáma ajépa mba'éichapa Jehová oipytyvõ umi hembiguaikuéra ymaguarépe ajépa. Ha mba'éi ñande ko'ág̃a nañandepytyvõmo'ãi? Claro que sí. Péro upearã ñande ñamoña la ñande parte avei. Ñane ñe'ẽrendu va'erã chupe. Ha así es que ñande jejoguase David, Natán ha Husaípe. Péicha jahechauka jahayhu ha jarrespetaha Jehovápe. Ha upéva ñane ñanembovy'áta. Aníkena núnka jajoguase Abner ha Absalónpe. Sapy'ánte niko jajeekivoka ñaneimperfékto rupi. Siémpre ñañeha'ãmbaitéva ñamotenonde Jehovápe opa mba'e ári. Gracias, mande, che hermano. Rejapo porã haguére ko discurso. La verdad que ejapo porã pe he'íva pe lección 13. Emyesakã mba'épepa ideprovécho pe información. Porque péa ha'e hína la iñimportánteva. Ajépa ndaha'éi ja'énteva pe información ha ñamombe'u, sino mba'épa ñanebeneficia, mba'épa ñanembo'e. Ha nde rejapo porã upe parte, ajépa, porque remyesakã ñandéve pe información ha upe rire pe aplicación. Mba'éichapa ñande ikatu jajerovia Jehováre, oipytyvõ haguéicha umi siervo yma guarépe, avei ñandepytyvõta ko'ág̃a ñandepy'aguasúramo, Husai ha David ojapo haguéicha. Así que gracias, Miguel, rejapo haguére ko parte. Ko'ág̃a jasegíta ñande aty ha jahasátama hína pe tercer sección ha'éva hína Jaiko cristiano teéicha. Ha upearã poroinvita ikatu aguive peñembo'ymi hag̃ua ha japurahéi oñondivepa pe purahéi 106. Purahéi 106 héra hína Ñañeha'ã japorohayhuve. Ha ipyenda Primera de Corintios capítulo 3, versículo 1 guive 8 peve. Ñañeha'ã. Pe primer tema ko sección pegua ha'e hína umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe. Ha ko discurso ojapóta ñandéve ñande hermano Francisco Fernández, ojapóta avei Zoom rupive, ha pe tema ñahendútava ha'e, Jaheja Jehová ñanepytyvõ ha ñanemombarete ko tiémpope. Mba'éichapa ikatu jaheja ñanepytyvõ Jehová ko tiémpope? Si bien heta enterovéva jahasa asy. Jahekamína chendive ko texto Salmos 27:14. Upépe péicha he'i, Salmos 27:14. He'i, Eha'arõ Jehová tanepytyvõ, ndepy'aguasu ha nembaretékena. Eha'arõnte Jehová tanepytyvõ. Mba'éguipa ñaha'arõ va'erã péva? Mba'éguipa ñapensa va'erã péicha? Jehová niko ome'ẽ peteĩ promésa iporãitereíva ñandéve. Umi ha'e ome'ẽ ko promésa umi ohayhúvape g̃uarã, umi ohayhúvape chupe. Ha'e ko'ẽrõite oipe'átama umi mba'e ñanembohasa asýva, ndaiporimo'ãvéima avei umi oñelamentáva, hasẽva. Péro avei oipe'áta ñandehegui hetave mba'e. Jehová he'i avei ke ko'ẽrõite oipytyvõta umi ivuénovape. Ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ojapo ko yvýgui peteĩ paraíso. Ha ajépa iporãite ko promésa! Péro ñapensamíntena, péro mba'érepa ñaime ñaimekuaa segúro Jehová promesakuéra oñekumplipaitetaha? Si chéngo ko'ág̃a aiko asy, si chéngo ko'ág̃a che provléma. A veces che rasy, a veces heta, heta mba'e ojehu ñandéve. Jehová ningo siémpre okumplipaite umi mba'e he'íva ha ñande jaikuaa porã mba'érepa ikatu jajerovia hese. Cierto, ikupa? Jahekamína la Biblia. Jahekamína chendive ko'ág̃a Isaías capítulo 55, versículo 10 ha 11. Ha upépe ome'ẽ la respuesta. Ikatúpa ñaime seguro Jehová okumplitaha umi promesa? 55, 10 ha 11 he'i péicha. Pe ama ha pe nieve ho'a yvágagui ikatu hag̃uáicha ha'e'õ ko pe yvy, heñói ha okakuaa umi plánta. Pe y ndojevýi ojapopa mboyve ko'ã mba'e. Péicha oiko umi omba'apóva kokuépe oreko hag̃ua semílla oñotỹ hag̃ua, ha ani hag̃ua ofalta umi héntepe ho'u va'erã. Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli'ỹre, síno ke katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva. La che ha'éva núnka nosẽvaimo'ãi. Péicha he'i Jehová. Upéicharõ, ñapensamíntena, oky jave, pe y ou porãiterei umi plántape g̃uarã. Ha miante upéva umi ko'ág̃a ojejapo peteĩ proceso, he'iháicha la Bíbliape. Ha kóa ko proceso ha'e ke peteĩ plánta oñepyrũta okakuaa ha ome'ẽta peteĩ semilla ha ome'ẽta hi'upy umi héntepe. Péva katuete oñekumplíta. Upéicha avei Jehová ñe'ẽ katuete oñekumplíta ha ñaime segúro peichataha. Upévare, jahejákena Jehová ñanepytyvõ. Ha'e okumplipaitéta umi promésa ojapo va'ekue ñandéve. Ja'éma haguéicha ñepyrũrã, ha'e opromete ñandéve ke ko'ẽrõite opáta umi mba'e mbyasy jahasáva. Ha avei he'i ke jaiko porãvéta. Ha ñanemombaretéta upearã, jagueropu'aka hag̃ua ko tiémpo. Jagueropu'aka hag̃ua umi tiémpo ijetu'uetéva. Upévare, ñaime segúro Jehová katuete ñanepytyvõtaha. Upévare, ñañeha'ãmbaitékena jajerovia meme ha ñaha'arõkuaa ha'e ñanepytyvõta ko tiémpope. Agradecerterei ndéve, Francisco. Iporãiterei pe tema, la verdad que ñanemokyre'ỹ ha itiempoitépe, ajépa, akóinte ñaikotevẽ palabras de ánimo ko'ã tiémpope ijetu'úva hína, péro jaikuaa ke Ñandejára Jehová oĩ hína ñanendive ñande ykére, avei pe congregación, ñande hermanokuéra oĩ hína ñanendive. Gracias, hermano Francisco, rejapo haguére ko tema. Ko'ág̃a jaseíta pe ótro téma, ha'e hína pe oporohayhúva noñembotuichái. Ojapóta ñande ñane ermáno Gabriel. Ára ha ára, umi tapichakuéra ojapóva Satanás voluntad oñembotuicha, opensa ijehénte ha nopenái ambue personakuérape ha umícha. Ajépa idiferentete Jehová rembiguaikuéra. Pe aty ko semanagua ñaneatõi ani hagua jajapo Absalón ojapova'ekue 3000 áño ári. Jahechami oñondivepa peteĩ video mbykymi ha upe rire ikatu pembohovái mbohapy porandu. Jahechami, hermanokuéra. Jahecháma ñande rógape ko video. Ajépa hermanokuéra, ah, oĩ peteĩ problema ijetu'u jasoluciona hag̃ua. Pero ikatu eh, jajapo pe primer porandu. Mba'e mba'épa oreko va'ekue ifavórpe Absalón? Mba'épa nde emandu'ápa? Hermana Sabrina. Sí, por un lado ifavórpe oguereko belleza física, ¿no? Y por otro lado ha'e oalardea que ou de familia de reyes, tanto isýgui como itúagui. Iporãite. Bien. Areko ambue mba'e jasobresali hagua. Hermana Mimi Castillo. Ha'e oguereko peteĩ, o sea, ojehechaka la héntepe, mba'éichapa ha'e oipytyvõse la héntepe, upéva ohechakase la héntepe. Upeichaite. Upévare ha'e oñembotuicha. Porandu mokõiha, Mba'érepa ja'ekuaa ndoiporuporãi hague umi mba'e orekóva ifavórpe? Hermana Natalín. Porque ndaha'éi que ha'e oguereko pe deseo oipytyvõ hag̃ua la héntepe, no? Sino que ha'e eh, quería ayudarse a sí mismo, no? Ha'e opensa ijehénte nada más. Peichaite. Muy bien, hermano. Muy bien. Hermana Natasha. Era tanta su belleza, según la Biblia, ¿no? Que quizá eso lo movió a él a querer eh, ser más de lo que le correspondía, ¿no? Tanto así que llegó a eh, querer matar a su propio padre. Así que en vez de querer adorar a Jehová, él simplemente como que se adoraba a sí mismo y quería que los demás hagan lo mismo. Upeichaite, hermana. Muy bien. Hermana Jerónima. Ha ñekomenta haguéicha jepa ha'e iporã rupi ha'e oipuru ifavórpe upéva porque la gente omaña jepi hese porque itúa iporã va'ekue avei. Entonces upéicha rupi omaña rupi ha upépe oipuru ikatu hag̃uáicha oñemomba'eguasu. Mba'érepa? Porque he'írõ guare la géntepe che ajupi ondejue aĩta pende favórpe, pero upéva ijapu hína. Muy bien, hermana. Iporãite. Ko, ko kuimba'e oñeinteresa gua'u umi persona. ¿Mm? Péicha he'i ko, ko video. Ha pe porandu paha, Mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua jaju ñande orgulloso? Péro primerorã ermanokuéra jahekami ha jalemi Gálatas 5:26. Mba'e konséhopa ome'ẽ pe apóstol Pablo? Bueno, jalemína. Mávapa oleese? Bueno, eh, hermana Débora. Aníkena jaiko ñakompeti ótrondi ni ñaneenvidióso, péicha nañanembotuichamo'ãi. Iporãite hermana, gracias mante. Entonces hermano ikatu jahecha umi ta'anga ko témape guarã. Eh, por ejemplo, jatopáva ñane guía térã ñane eh, celular térã computadora. Entonces, mba'e konséhopa ome'ẽ eh, la ta'anga? Mba'épa jajapo va'erã ani hag̃ua jaju ñande orgulloso? A ver, ¿alguien más? Hermano eh, Javier. Sí, ha eh, oiko haguéicha Salón rehe, eh, ñande ndovaléi ko'ág̃a eh, jajavy que ñapensa que eh, ñamba'apo ótrope g̃uarã o ambue tapichápe g̃uarã. No, sino que siempre ñapensava'erã que umi mba'e ikatúva jajapo eh, congregación-pe eh, ha'e hína Jehovápe g̃uarã, no. Ñande ñamba'apo Jehovápe g̃uarã. Upéicha rupi ko'ág̃a eh, jahecháta que Jehová ñanderecha hína, no. Jajapo chupe g̃uarã la cosa, no ótrope g̃uarã. Muy bien, muy bien, hermano. Muy bien. Eh, hermana Roxana. Ko ilustración ohechaukáno que eh, iñimportante jalee ha ñamedita la, la Biblia-re ha eh, jahecha mba'e mba'épa eh, ñakambia va'erã ha jajerure Jehovápe tañanepytyvõ. Ha avei ñaime dispuesto jajapo eh, cualquier mba'e, no, desde cosas sencillas como la limpieza ha avei ñaimeva'erã dispuesto ñaipytyvõ hag̃ua otro. Upeichaite iporãite el comentario, hermana. Sí, hermanokuéra, jahayhúramo ñane hermanokuérape nañapensamo'ãi ñane importanteveha chuguikuéra. Avei, amáske japorohayhuha péicha Jehová ikatúta ojevale ñanderehe jajapo hag̃ua ivolunta. Gracias mante pende comentario, hermanokuéra. Gracias, mande Gabriel, iporã avei nde parte, ha enterovévape icomentario iporãiterei. Ko'ág̃a jahasáta pe última parte ñande reunión pegua, ha'éva hína pe estudio bíblico congregación pegua, ha ñahesa'ỹijóta pe lección 10 ñande libro guive, ha ojapóta ñandéve ñande hermano Sergio Ortiz ha oleéta ñane hermano Ariel Portillo. Muy bien, hermanos. Mba'éichapa, enterovépe. Ame enterovépe a la bienvenida ko pártepe. Estudio Bíblico Congregación pegua. Ko semana otoka ñandéve la lección número 10. Mba'éichapa nepytyvõta umi testigo de Jehová reunión. Bueno, iñimportante ko lección, porque péva ha'e ñande objetivo, verdad? Ñapytyvõse ñane estudiantekuérape oho hag̃ua hikuái ñane reunión-kuérape, verdad? Entonces, mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, justamente ko lección aja jahecháta heta mba'e iporãitereíva ha ideprovecho ñandéve g̃uarã. Por ejemplo, mba'épa hína la razón iñimportantetereíva jaha hag̃ua reunionhápe. Mba'épa ñaaprende káda reunión aja? Mba'éichapa ñanepytyvõta umi oĩva, no, ñane reunión? Ha pe ótra sección, también peteĩ video rupive ha umi ta'anga rupive, heta mba'e ñaaprende ko púntope. Entonces, ñamoñepyrũ porã hag̃ua, jajeruréta ñane hermano Ariel Portillo. Ikatúramo, Ariel, erelee pe introducción ha primer punto. Oĩmapa neinvitáva reho hag̃ua ko'ã reunión-pe? Oimérõ neirãiti, ikatu hína rekyhyje lénto reho hag̃ua. Oiméne reikuaase, Mba'e ojejapo umi reunionhápe? Mba'érepa iñimportantete? Tekotevẽ piko aha katuete? Ko lección-pe ñaaprendéta mba'érepa umi reunión iñimportanteterei reñemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare ha mba'éichapa umíva ideprovéchota ndéve. Mba'épa la razón iñimportantevéva jaha hag̃ua reunionhápe? Rey David omombe'u ñandéve upéva, he'ívo, Amomba'e guasúta Jehovápe pe aty guasúpe. Ko'ág̃a rupi avei umi testígo de Jehová ovy'aiterei ikatu jave oñembyaty oñondive. Oparupiete ko múndope, káda semána ha'ekuéra oñembyaty oadora hag̃ua Ñandejárape. Por ehémplo, opurahéi ha oñembo'e oñondive. Ha unas kuánta vése al áño ojapo hikuái umi rreunión tuichavéva oĩhápe hetaitereive hénte. Iporãiterei nde, nde lectura, Ariel. Entonces, ciertoite la, la he'íva pe primer párrafo, verdad? Heta vése posiblemente ñane estudiante opensa péicha ha oñeporandu ko'ã mba'e, no? Mba'épa ojapo umi rreunionhápe, no? Mba'érepa iñimportantete? Tekotevẽ piko aha katuete? Porque siempre lo ñamokyre'ỹ chupe, verdad? Entonces, posiblemente oñeporandu ko'ã mba'e. Justamente ko lección ñaaprendéta ko mba'e, no? Realmente mba'éichapa o mba'érepa iñimportante ohóramo hikuái ñane reunionkuérape. La primer porandu, punto uno, he'i mba'épa la razón iñimportantevéva jaha hag̃ua reunionhápe. A ver, eh, sí. Eh, Maura. Adorar a Jehová. Exactamente, upeichaite, gracias en el comentario. Iporãiterei. Zoom rupive, hermana Magda. Bueno, jahecha que ojuhupa no? Que ñamomba'eguasu Jehovápe. Ha upéva jajapo pe reunión rupive, no? Ha hetaiterei testigo de Jehová ovaiterei ikatu jave oñembyaty oñondive, no? Parrupiete ha ko múndope, no? Que jahecha que cada semana ha'ekuéra oñande, no? Ñañembyaty jaadora hag̃ua Ñandejárape. Upeichaite, no? Muy bien, iporãiterei Magda. Hermana Jerónima. Tiempo pasado y ojejapo hague ajépa upéicha rupi rey David he'iva'ekue amomba'eguasúta Jehovápe ajépa oho rupi hikuái pe aty guasúpe. Upeichaite, ha ñande jajapo la misma cosa, ¿verdad? Bueno, jahechamína ko'ág̃a punto 2, Ariel. Mba'épa reaprendéta umi rreunionkuérape? Upépe ningo principalmente ojestudia la Biblia, oñemyesakã porã Ñandejára Ñe'ẽ ha ojeexplika mba'épa he'ise umi mba'e he'íva. Umi rreunionhápe reaprendevéta Jehovágui ha umi kualida porãite ha'e orekóva. Ha rehechávo mba'eichaitépa ha'e nderayhu, katuete reñemoag̃uivéta hese. Avei upépe reaprendéta mba'éichapa ha'e ikatu nepytyvõ revy'a hag̃ua nde rekovépe. Upeichaite. Pregunta punto 2 peguarã ha'e mba'épa reaprendéta umi reunionkuérape. Hermana Mimi, por favor. Jahecháta pe kualida porãite ha'e orekóva, no? Ha jahecha mba'éichapa ha'e nderayhu, no? Ha katuete ñañemo'ag̃uivéta hese. Upeichaite. Jahechamína ko'ág̃a, mba'épa he'i Nehemías, capítulo 8, versículo 8. Mávapa oleese ko, ko texto? Hermana Kiara. Ha osegi olee hikuái pe lívro orekóva Ñandejára tee léi. Hatã porã olee enterove ohendu hag̃uáicha. Ha'ekuéra omyesakã porã pe léi ha oexplika chupekuéra mba'épa he'ise umi mba'e he'íva. Péicha oipytyvõ umi héntepe oentende porã hag̃ua upe ojeleéva hína. Iporãiterei la nde lectura, no? Mba'éichapa eh, cómo se relaciona, no? Ojerelaciona ko texto o párrafo, párrafo. Eh, hermana Natalia. Gente, no? Ojeipuru ko método, oñembyaty, oñe'ẽ, eh, no, olee Ñandejára ñe'ẽ ha avei ha upéi oexplica, no, mba'épa he'ise. Ha ko'ág̃a avei ñande aty rupi ikatu ñantende porã mba'épa ñanembo'e la Biblia. Upeichaite iporãiterei avei, Natalia. Exactamente. Hermano Javier. Sí, ha ja'ekuaa que pe persona ostudiáva es como que oaprende michĩmi, pero ha'ete colegio-icha, no, oho escuela-pe. Pero ou reunión-pe ha'ete pe algo ijyvatevémava, no, ohecha hetave mba'éma, no, ha'ete ohecha peteĩ universidad, por ejemplo, no. Entonces, inclusive umi método ojepurúva, no, ojogua chupe, no. Entonces, jahecha que pe persona añete oñebeneficia oúvo pe reunión-pe. Cierto, y por ahí te viene el comentario, Javier. Bueno, ko'ág̃a jahechamína pe tercer punto, Ariel. Mba'éichapa nepytyvõta umi ótro oho avei rreunionhápe? Hebreos 10, 24 ha 25-pe, Jehová he'i mba'épa oipota jajapo. Ñañeinteresákena ojuehe ñande py'aite guive, ha ñañemokyre'ỹ jajoporohayhu hag̃ua ha jajapo hag̃ua iporãva. Ha he'i avei ani hag̃ua jafalta umi rreuniónpe. Upépe reikuaáta heta hénte ojoayhu ha ojepy'apývape ojuehe. Ha ndéicha avei oikuaa porãsevéva Ñandejárape. Avei rehendúta umi diskúrso, comentario ha umi conversación taha'e oñepyrũ mboyve térã opa rire. Ha umíva katuete nemokyre'ỹta. Avei ikatúta reikuaa hetave persónape ha eikuaáta mba'éichapa ombohovái hína hikuái umi provléma oguerekóva. Opa ko'ã mba'ére ningo igustoiterei umi rreunión. Ha upépe Jehová ome'ẽta ndéve hetaitereive mba'e. Ehomína ndete ehecha. Upeichaite, roagradece nde lectura, Ariel, iporãiterei. Pregunta 3, he'i, Mba'éichapa nepytyvõta umi ótro ohóva avei rreunionhápe? Hermana Luisa. Pues ñañepytyvõmba porque jaha rupi pe reunionhápe ikatu ñande ñañomokyre'ỹ, ñañoconoce ha ikatu hag̃uáicha enterovéva jaservi Jehovápe en unidad ha iñimportanteterei porque la ndajajuechairõ, nañañe'ẽirõ oñondive nañakonosemo'ãi ni ñande ni la Ñandejárape. Así que avei la reunión rupive ñaaprende heta mba'e, ñaaprende la Jehová ñanderayhuha ha mba'éichapa ñande jajuayhuva'erã avei. Exactamente. Iporãiterei ne comentario, Luisa. Gracias, mante. Hermana Mimi. Avei pe comentario rupive, no? Pe conversación ñañeha'ã ñañepyrũ eh, opa mboyve o oñepyrũ mboyve la, la, la reunión. Upeichaite, no? Interesante mba'éichapa omohu'ã ko párrafo, no? Ehomína ndete ehecha, no? Péva ha'e la única forma ñane estudiante ikatu eh, oikuaa ko mba'e, no? Muy bien, ko'ág̃a jahechamína pe otra parte, Ejepy'amongetamína. Justamente ko sección-pe, ko parte-pe, jahecháta, por ejemplo, mba'épa ojejapo cada reunión. Mba'épa jajapo, no? Cada reunión. Ha avei, mba'érepa ideprovecho jaháramo la, la reunión. Bueno, justamente pe primer punto, punto 4, he'i umi reunión ojapóva umi testigo de Jehová, no? He'iháicha Romanos 16, 3 a 5, pe primera congregación cristiana, bueno, ha'ekuéra dice que ojepokuaa va'ekue oñembyaty meme oadora hag̃ua Jehovápe. Así que péva la ha'ekuéra ojapóva. Mba'éichapa ojapo hikuái upéva? Bueno, jaleemína ko'ág̃a la he'íva Colosenses capítulo 3, versículo 16. Hermana eh, Mirna. Cristo ombo'éva, tomyenyhẽmbaite pene korasõ, péicha ningo peẽ penearandúta. Pesegíkena pembo'e ha pemokyre'ỹ pende rapichápe, upéicha peipuru umi salmo pemomba'eguasu Ñandejárape. Pepurahéi umi músika ojeadora ojeadora ha ojeagradese hag̃ua chupe. Pegueropurahéikena Jehovápe pende py'aite guive. Muy bien, iporãiterei nde lectura, Mirna. Entonces, he'iháicha ko texto hace un contexto, ¿no? Mba'éichapa pe congregación cristiana oadora va'ekue Jehovápe? Mba'épa ojapo hermana Cristina? O Ahí, quizás. ¿no? Sí, ahí está. Perdón, no me di cuenta. Este, he'iháicha Colosenses 3:16, upe ára oiporu umi salmo omomba'eguasu Jehovápe, no? Avei opurahéi umi músika ojeadora ha ojeagradese hag̃ua chupe. Upeichaite, no? Así que péva la forma ha'ekuéra la, la ha'ekuéra ojapo va'ekue, verdad? Pero ndaha'éi pe congregación cristiana añónte, no? Ñane tiémpope avei, ñande jajapo la, la misma cosa, verdad? He'iháicha ápe, ñañembyaty meme jaadora hag̃ua Ñandejárape. Péva ha'e ñande objetivo, ¿no? La razón por la que venimos, ¿no? Decíamos en el primer punto. Ha jahechamína ko'ág̃a peteĩ video ohechaukáva upéva, no sé si ikatúramo. Ko múndo tuichakuére, ore testígo de Jehová ha hetaiterei hénte roñembyaty káda semána peteĩ lugár oñehenóivape Salón del Reino. Reikuaasépa mba'éichapa rojapo ore rreunionkuéra? Upépe ningo káda semána ojestudia la Biblia ha ojejapo umi diskúrso bíblico. Primera ves ajurõguare rreunionhápe avy'aiterei. Pe ambiénte oĩva ko'ápe ningo iporãiterei, ndatopáiva gueteri ótro lugár koichagua. Umi oĩva rreunionhápe ningo hory, ijedukádo ha oñeinteresa umi héntere. Entéronte ikatu ou ko rreunionhápe, ndojekovrái entráda ha ndojejeruréi pláta. Ha ikatu voi peju en família peaprendeve hag̃ua Ñandejáragui. Oñepyrũ mboyve ha opa rire ore rreunión, ropurahéi ha roñembo'e Ñandejárape. Fin de semanakue ojejapo jepi peteĩ diskúrso oduráva média óra. Umi informasión oñeguenohẽ la Bíbliagui ha ojejapo umi ndaha'éivape g̃uarã Testígo. Upéi ojestudia pe rrevísta Ñemañaha ha ikatu oñekomenta, péro ndojeovligái avavépe ojapo hag̃ua upéva. Éntre semána roñerreuni rostudia hag̃ua la Biblia jepiveguáicha, péro avei upépe rojekapasita roñe'ẽkuaa hag̃ua heta hénte renondépe. Opavavénte ikatu ou ore rreunionhápe. Natekotevẽi katuete oiko ndehegui testígo de Jehová reju hag̃ua. You can go into any Kingdom Hall. Opaichagua Salón del Reino-pe ojestudia la misma información. Umi rreunión orekóvape umi testígo de Jehová ikatúta reestudia la Biblia, rekonsegi ne amigorã ha remomba'eguasúta Ñandejárape. Aguyje. Entonces, jarekóramo en cuenta ko video, ha avei pe imagen oĩva ñande libro-pe, ohechaukáva mba'éichapa ojapo umi reunión, ikatu ñambohovái mokõi porandu. La primera ha'e mba'épepa ojojogua umi reunión ojejapóva ko'ágã ha pe oñemombe'úva Colosenses 3:16-pe. Hermana Débora. Pe avei, no, ñaaprende Jehovágui, avei jahecha mba'éichapa ñañomokyre'ỹ pende umi comentario rupive, avei ñanembokatupyry jaservi porãve Jehovápe, así que pe objetivo oñekumpli oñekumpliháicha yma. Upeichaite, aguyje. Porãiterei ne comentario. Hermana Sabrina. Avei ko'ág̃a rupi avei ojepurahéi, no? Oñepyrũvo la reunión ha opávo avei. Así que ojesegi pe mismo modelo ojapoháicha umi cristiano ypykue. Exactamente. Hermana Mimi. Avei la reunión ñanepytyvõ ñandecapacitave hag̃ua predicación-pe g̃uarã o térã entero mba'épe g̃uarã. Upeichaite, no? Hermana Natasha. Avei taha'e ha'éva pe lugar ñaiméva, no? Jajúramo reunionhápe, lo mismonte, la misma información jahecháta, no? O sea, por ejemplo, si nos vamos de vacaciones a otro país y asistimos a una reunión, veremos la misma información que veríamos, por ejemplo, acá. Exactamente, upeichaite, no? Ah, justamente ko ta'anga, no? Oĩ algunos puntos, no? Justamente o mencionaba algunas cosas ojejapo peteĩ reunión aja, ha otra cosa, dice, oñepyrũ mboyve ha opa rire la reunión también, no? Oñemenciona algunos detalles. Pero ñande aty oguereko avei otro detalle ininteresante. Ha ikatu jahecha upéva, según segunda a los Corintios, capítulo 9, versículo 7. Mávapa oleese texto? Hermana Juana. He'i káda uno tome'ẽ odesidiháicha ikorasõpe, ndovaléi ome'ẽ tova pukúpe ni ojeovligágui chupe, pórke Ñandejára ohayhu pe persóna vy'ápe ome'ẽvape. Upeichaite, aguyje de lectura, Juana. Ha según contexto, mba'érepa umi testigo de Jehová ndojeruréi plata umi reunionhápe? Familia Espínola. Si, ndojeobligái avavépe ome'ẽ hag̃ua plata. Oĩramo ome'ẽséva, ome'ẽva'erã ome'ẽségui ipy'aite guive vy'apópe ohechaukaháicha pe texto, ndaha'éi ojeobligágui chupe. Upeichaite, aguyje ne comentario, Nancy, iporãiterei. Muy bien, entonces, péva ha'e algunas cosas, ja'éma haguéicha, ojapóva, no? Ore testigo de Jehová, ñande testigo de Jehová, ñane reunionkuérape. Ñañeha'ãva'erã, no? Jaha hag̃ua cada reunión. Pero ifásilpa upéva? Bueno, he'iháicha pe punto 5, tekotevẽ jajesacrifica'imi jaha hag̃ua reunionhápe. Ha ñañe'ẽramo sacrificio-re, ikatu ñapensa peteĩ ejemplo iporãitereíva ome'ẽva ñandéve Jesús ha ifamiliakuéra. Mba'érepa ja'e upéva? Bueno, jahekamína Lucas capítulo 2, versículos 39 guive 42 peve. Hermana Natalín, por favor. Ojapopa rire entéro mba'e Jehová léi he'iháicha, José ha María oho jey Galiléape iválle Nazarétpe. Pe mitã katu okakuaa, imbarete ha iñaranduve ohóvo, ha Ñandejára osegi oguerohory chupe. Ituvakuéra ojepokuaa oho káda áño Jerusalénpe Paskuarã. Ha Jesús orekórõ guare doce áño, jepiveguáicha oho hikuái Jerusalénpe pe fiestarã. Aguyje nde lectura, iporãiterei Natalín. Entonces, jareko mbohapy porandu ko texto-pe g̃uarã, ha ikatu jareko en cuenta avei pe ta'anga oĩva ijykére. Mba'épa peje, hermano-kuéra? Ijetúne hague chupekuéra oho Jerusalén peve? Hermana Roxana. Seguramente que sí, porque no había tren, no había un colectivo, no había la tarjeta SUBE, los caminos eran como montañosos y en una atalaya, no me acuerdo cuál, decía 100 kilómetros, que es la distancia. Sería como de acá a Luján, más o menos. Puede ser. Caminando, o sea, ijetu'uterei. Exactamente, y por ahí tiene el comentario Rosana, ¿cierto? Y te, ¿no? Ndaha'éi ifácil chupekuéra guarã. Así que orrepresenta peteĩ sacrificio, ¿verdad? Pero lo mismo-nte oho hikuái. Porandu 2 dice, Mba'érepa iporãta ñande avei ñañeha'ãmbaitéramo jaha hag̃ua reunionhápe? Hermana Jerónima. Porque ko reunionhápe ajépa jaikuaa porã que Jehová espíritu oĩ ha upéicha ñanemombarete, upéicha rupi ha'ekuéra ojapo va'ekue pe sacrificio oho hag̃ua hikuái, porque he'iháicha pe mitã amás día imbareteve ohóvo pe texto-pe. Así que Ha avei Jehová oguerohoryve chupekuéra. Así que ñande jajapómante pe sacrificio avei. Cierto, y por ahí te leía avei Jerónima en el comentario, ¿no? Ha he'iháicha pe última porandu, ¿no? Dice, sapy'ánte ijetu'umíramo jepe ñandéve, ¿no? Jaha salónpe, mba'érepa ideprovechoitereíta ñandéve, lo mímonte, ñañeha'ãramo. Hermana Cristina. Es de provecho y gran provecho. Nos damos cuenta como cuando por alguna razón no podemos ir, la diferencia. Si bien es cierto, como en el caso de hoy, podemos verlo por Zoom, no es lo mismo. El amor que recibimos en el salón y el espíritu de Jehová que uno recibe en el salón, no se recibe lo mismo en casa. Así que sí, tenemos que hacer todo lo posible por ir. Exactamente, upeichaite. Gracias en el comentario, Cristina. Ah, Hebreos capítulo 10, versículo 24 a 25, ome'ẽ ñandéve otra razón. Capturamos, ya lee contexto, hermano Gabriel. Ñañeha'ãmbai ñañeinteresákena ojuehe ñande py'aite guive ha ñañomokyre'ỹ japorohayhu hag̃ua ha jajapo hag̃ua iporãva. Oĩramo jepe ojepokuaáva ofalta meme rreunionhápe, ani ñande jaiko jafalta, síno ñamokyre'ỹva'erã. Jajapova'erã ko'ã mba'e ko'ýte ko'ág̃a jahechávo Ñandejára día hi'ag̃uimbaitemaha. Upeichaite. Entonces, según contexto, mba'érepa iñimportante jaha meme reunionhápe? Hermano Miguel. Porque he'iháicha pe texto ajépa ñande jahava'erã ikatu hag̃uáicha ñañomokyre'ỹ. Ndaha'éi por obligación jaháva, o sino jahayhu ñande rapichápe, ñane hermanokuérape, pe congregación-pe. Entonces, upéva ñande jahechaka ajépa pe mborayhu Ikatu hag̃uáicha ñañopytyvõ ajépa jaha hag̃ua la reunionhápe, ani hag̃ua jafalta. Ojapoháicha la gente umi ótro de costumbre. Sino ñande jaha va'erã porque upépe oĩ hína ñande salvación. Upeichaite Miguel, oĩ ñane comentario, ¿no? Cierto, así que Nde ereháicha, aníkena ñapansa o ndovaleiha, no? Siempre jajapo va'erã pe esfuerzo, no? Jaha hag̃ua reunionhápe. Ndaikatúramo jaju ápe, ñañereuni va'erã Zoom rupive, cierto? Ndaikatúramo Zoom rupive, bueno, ikatu jahecha la reunión YouTube rupive. Ndaikatúramo jahecha YouTube rupive, ikatu ñahendu la reunión teléfono rupive, no? Así que jareko heta forma. Ikatu jaaprovecha pe reunión, no? Porque Jehová oprepara ñandéve ko tembi'u espiritual. Bueno, sa'ipaitéma la tiempo, pero pe repaso he'i entonces, umi reunionkuéra nepytyvõta reikuaa porãve hag̃ua Jehovápe. Remombareteve hag̃ua ne amistad hendive ha readora hag̃ua chupe umi hermanokuéra ndive. Así que tuichaiterei ñanepytyvõ jarrepasáramo ko, ko lección, ¿no? Ñaipytyvõ hag̃ua ñane estudiantekuérape, ¿no? Jakumpli hag̃ua peteĩ objetivo, oho hag̃ua hikuái ñane reunionkuérape. Gracias mante pene comentario iporãitereíva pejapóva hermanokuéra. Gracias ndéve avei Sergio ha avei Arielpe olee haguére. Iporãiterei ñande aty ko este diagua. Jaagradece Jehovápe ajépa ikatu haguére jadisfruta peteĩ reunión. Ha ko'ág̃a ñag̃uahẽ hu'ãme, iñimportánte jaikuaa mba'épa ñaaprende ko este día. Mba'épa che agueraha che rógape peteĩ mba'e pyahu. Sapy'ánte ha'e recordatorio, ajépa, jaikuaámava, péro ñahendu ha ñanegueromandu'a ha ñanepytyvõ jajepy'amongeta hag̃ua. Por ehémplo, Absalón lája, ajépa, mba'éichapa ha'e va'ekue. Ñande araka'eve ndajajoguaséi chupe, pórke ha'e ndorrespetái Jehovápe, oñembotuicha ha umi mba'e ojapóva ndojapói ipyaite guive, síno ojapo ojehechauka hag̃ua. Ajépa, opyta porã hag̃ua umi ótro renondépe ha ikatu hag̃uáicha oapoja chupe. Ñande jajapóramo peteĩ mba'e, ndaha'eséi upéicha, jajapose ag̃uive. Ajépa, ñande pyaite guive ha péva la Jehová ovaloráva hína. Avei jahecha pe umi mba'e ideprovécheta kongregasiónpe, ñanemokyre'ỹ jaikuaávo ke Jehová akóinte oĩ ñanendive hína, che hermanakuéra. Taha'e ha'éva pe jahasáva, problema de salud, problema económico, emocionales, térã ambue mba'e, Jehová ndopoimo'ãi ñanderehe, aníke ñandehegui, aníkena ñande japoi chugui. Ajépa, upépe ñañakarama hatãve va'erã hese. Péicha katuete ikatúta jaguerohasa oimeraẽ mba'e. Ha ipahápe, pe téma ojapo va'ekue ñane ermáno Gabriel, pe oporohayhúva noñembotuichái. Entonces, el mejor antídoto para no ser orgulloso ha'e pe amor, pe mborayhu. Ajépa, jahayhúramo araka'eve nañanembotuichamo'ãi. Así que katuete Jehová ñanderayhu ha upévare oprepara ñande peichagua reunión. Pero jaikuaaháicha, ko fin de semana jaguereko hína peteĩ banquete espiritual. Ajépa. Tenemos por porción, ¿no? No completo, de a poquito. La primera parte vamos a tener este viernes ha pe tema, vamos a tener viernes sesión de la mañana. Pe texto omopyendáva ko sesión ha'e Salmos 29:11. He'i, Jehová pueblo oikóta py'aguapýpe pórke ha'e obendesíta chupekuéra. Ha ñahendúta peteĩ serie de discurso hérava Jaikóta py'aguapýpe jahayhúramo. Así que Ñandejárape, ñande rapichápe ha Ñandejára ñe'ẽ. Avei ñahendúta peteĩ lectura dramatizada ha upéi peteĩ tema omohu'ãva pe sección de la mañana hérava Ojejapo rupi justicia oĩta py'aguapy. Ko'ãva ha'e hína alguno de umi tema ñahendútava ha jahechátava ág̃a domingo. Mba'e hora? Domingo 9:30 hora. En el programa que yo había mandado decía a las 9, pero ahora lo modificamos, 9:30 horas. ¿No? Vamos a tener unos minutitos más. 9:30 horas por Zoom. Media hora de ñemañaha, con preguntas y respuestas, sin lectura. Ha upe rire ñamoĩta Zoom rupive pe asamblea ha ikatúta jahecha oñondivepa. Si alguien tiene algún problema para, por el tema del internet, ¿no? Y de estar conectado, puede preguntarnos a nosotros, en este caso a mí o a alguno de los ancianos, cómo puede hacer otra alternativa para verlo, ¿no? Lo vamos a ayudar. Porque no se olviden que tenemos la asamblea en el library. Entonces se puede descargar ahí, que no pesa tanto, y verlo directamente del library, ¿no? Descargado. No tenemos esta vez el formato comprimido que mandé la vez pasada por WhatsApp, pero sí lo tenemos en el library. Así que cualquier duda nos pueden preguntar y lo ayudamos, no hay ningún problema. Después, a ver si me olvido de alguno. Tenemos una carta que quería leerles, que llegó de la sucursal. Tiene fecha el 24 de junio del 2022 para las congregaciones. Reuniones presenciales en el Salón del Reino. Se recomienda encarecidamente que todos lleven la mascarilla puesta cuando asistan a las reuniones en el Salón del Reino. Si usted, uno, tiene síntomas como los de un resfrío, un resfriado o la gripe, o dos, se ha expuesto al COVID-19 o ha dado positivo en un examen de este virus en los últimos 5 días, le rogamos que vea el programa por videoconferencia. Aviso de salud. Precauciones debido al COVID-19. Deseamos informarles que se ha actualizado el aviso de salud a la entrada del Salón del Reino. En este cartel encontrarán las precauciones de seguridad que corresponden a las circunstancias locales y las normas vigentes de las autoridades. Así que esto es un anuncio que nos llegó de la sucursal. pero dijimos que teníamos mucho alimento espiritual preparado, ¿no? El fin de semana, pero no termina ahí. La semana que viene tenemos la visita. Arranca el martes. Martes 5 hasta el domingo 10. Así que vamos a tener la próxima reunión, no viernes, sino martes. El martes, 19 horas. Vamos a estar. Y el martes, el hermano superintendente va a decir los arreglos de predicación, reunión de precursores y reunión de ancianos y ministeriales. Así que para tener una idea, la reunión de precursores, para ir preparándonos, va a ser presencial, por ahora va a ser presencial, sábado 15 horas, acá en el salón. Sábado 15 horas, ¿no? Estamos sujetos a cambios porque nuestro hermano superintendente está enfermo, ¿no? Pero está por recuperarse, piensa recuperarse para visitarnos. Así que si no, tendremos un sustituto. Bueno, estos son algunos de los anuncios, hermanos. Ahora, para concluir, poroinvita, ikatumi hag̃ua peñembo'y ha japurahéi oñondivepa pe purahéi 87. Purahéi 87 hérava. Ñañerreuni ñanekyre'ỹ hag̃ua. Ha ipyenda Hebreos 10, 24 ha 25. Pe oración omohu'ã hag̃ua ojapóta ñandéve ñande hermano Francisco Fernández. Ñañembo'e Jehovápe. Ore Ru guasu reiméva yvágape, roime agradecido Jehová. Ndéngo ore rayhu ha ore pytyvõ siempre, ore moarandu ko'ã reunión rupive. Roikuaa Jehová que iñimportanteterei hína umi reunión, así que roime agradecido roguereko haguére ko oportunidad roñembyaty péicha ha rohendu ne ñe'ẽ porãite. Orepytyvõmína opa mba'épe tosẽ porãmba oréve, péicha avei ko'ẽrõ rosẽ hag̃ua pe predicación pública-pe ha rotopa hag̃ua umi hénte ipy'aporãva, avei rome'ẽ hag̃ua chupekuéra peteĩ esperanza iporãitereíva. Gracias Jehová opa mba'ére. Eipytyvõmína avei enterove hermanokuérape ovolve hag̃ua, ovolve porã hag̃ua hogakuérape, péicha avei imandu'a hag̃ua avei upe rire hikuái pe umi información roñehesa'ỹijo va'ekuére. Gracias Jehová por todo, opyta ko día nde pópe, ha Jesucristo rérape romog̃uahẽ nde roñembo'e ha ore agradecimiento. Ha heraitére ro'e ndéve, taupéicha.